ende si paingot sian aka anak ni si Kora. Ale de bata nungasak di bege pinggol nami, di pajojok aka opu nami tu hami, pambaenan na binahen mi di ngoru na sida di aka ari na robi. Di pabali hodo maghite-hite tanganmu aka pagbegu, asa mangalopokon ianggo na sida, di siapok kodo aka bangso, alai di parat hodo ianggo na sida. Aidada maghite-hite podang disuruh Aidada maghite-hite podang nasida disuruh nasida tanui jaladada botohon nasida mambain maratu nasida tangan siamun mi dohot botohon mi dot hatiun ni bohim do tahe ai di halomon hodo nasida apala hosa digi do gajaku ale de bata sepa bokat ma akka hatu au nisi Jakob mangasaon ho dugu honon nami ma aka musuh nami mangasaon goarmi duta honon nami ma aka alok nami ai dada sio huna huaposi cala dada podaki pamonang au hodo tai pamonang hami magadopon musuh nami hodo mabain taguga aka na makasomokon hami mangasaon debata hami mamuji manipatari jala mandok mauliate hami di goarmi salering-lering na sela habe dia bolokon jala di hodo hami unuaing jala dang bohat ho mandongani parangan nami di pauda-uda hodo hami magadopon musuh gabe dipupusi akan makasomohon hami do hami di lioko hami songo biru-biru si panganon jala di paserak hodo hami tu tonga-tonga ni aka pagbegu di sia-siaon hodo pangsom manggadisa jala dang di panadek ho asam nasida baik kodo hami sele-seleson ni hobak hudul nami pagbilian dohot mahawaon di akan nahu malia kami di bain hodo hami paman di tonga-tonga ni aka pagbegu pakai gola-gola di yulu di tonga-tonga ni aka bangso sesolpa di joloku haurauku ganu pari jal hailau ni bohiku makuku piau magadopon suara di pangelesi do pangisahi magadopon musuh do panubodi gope sudena itu hami lau sohu halupaon hami ho jaladang huo si hami padan binahenmu dan sumurut tupu di rohanami jaladang manibilang kadabi sian dalan nami HP di kopi hodo hami ipagbuean jala dilukupon hodo tu hami linggoman hamatean tung suga halupaonon hami goang ni depata nami jala upaherbang hami tangan nami tu depata siliban tungso sisiran ni depatai ai ibana do tumangion tumadda akasi budi roha ai humokop hodo ubahen dibunui hami ganupari doson biru-biru si potongon do hami di roha nasida God maho sai buasa sai modo wale Tuhan taksunggun maho unang abolokon hami saleleng-leleng na buasa tung tabuni hononmu hami tabuni hononmu bohim halupa hononmu pagdangolan dohop hagogoton nami ai tukido rohanami di sumanggo lohot tutano do butuhan nami sehehema ho mangurupi hami jala palua hami ala asini roham